Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe molweni. Sisathe chu ngeemfundiso zikaYesu Kristu nanamhlanje sizawuva into yoba usixhobisa uthini na xa sijongene neemeko ezimbi, xa sijongene nezilingo kufuneka sikwenze njani. Funa sifunde indlela esiriekta ngayo nendlela esicinga ngayo ibalulekile. Siyawufunda uYobi wesibini namhlanje, sizawuba phaya kulaa vesi yethoba. uYobi apha ulahlekelwe imfuyo yakhe yonke, ubutyebi bakhe bonke, nempilo le yakhe naye uphethwe ngamathumba, uyaqaqanjela. Abuhlungu ke amathumba, ujelwe nangabantwana, usebuhlungwini uJob. Job apha unenkosikazi yakhe. Inkosikazi yakhe ibone yonke le nto yokuba lo uthe netuba njena ahlelwe zizo zonke izinto ezibuhlungu. kuJob 1:20-22 uthe nethiwa uYobi ahlelwe zezonke izinto ezinjena, wenze njani? Wakrazula ezo mpahla zakhe, washiva ezo nwele, and just worshipped God. Qubuta, thandaza uThixo. So apha unkosikazi wakhe yena umngani wakhe omkhulu, mhlawumbi obemele into yoba uyamkhuthaza, kodwa ke nalapho into embi ehlele uJob yayehlele nenkosikazi wakhe. Kodwa ke ngoku into esizayijonga yokuthi xa usebuhlungwini, how do you react kwiproblem leyo ojongene nayo, kuleyo challenge ojongene nayo. Sizayijonga. Kukho uJobi, kukho inkosikazi eyokuba yeyiphi na ekufuneka thina mna nawe siyiaplaye, siyenze empilweni zethu. Sizayifunda namhlanje. Uthi eseluthuthwini enjalo uJobi eqaqanjelwa, athunga ke kwivesi 9 kuye, usabambelele na ekugqibeleleni kwakho? Athi wena usajongene nalo Thixo wakho na? Nkosikazi wakhe isithi makahlukane nalo Thixo. Hlukana nalo Thixo wena lona. Belitheni lo Thixo azangaziprotecte zonke ezi zinto? Sebuhlungwini naye unkosikazi wakhe njalo, kodwa makangavumi uJob ukuba makamhlukanise noThixo wakhe. Akavumanga kanti nyani kuJob. Athi inkosikazi yakhe iqhubeke, athi mlahle uThixo ufe. Wathi yena kuye uJob, uthetha okwesidengekazi wena. Siyakwamkela okulungileyo na, kodwa na kuThixo singamkeli okubi na? Athi sizosoloko samkela izinto ezilungileyo kuYesu na, singazamkeli ezimbi na? Siwuthethisa okwesidenge. Siwuthethisa okwesidenge. Nathi masingathethi nje sithi sawuhlelwa zizinto, sithethe nje, tuthethe nje. Iqale uyijonge imeko. Masikophe apha kuYobi uyovela wenze njani? Wavela waya straight kuThixo wathi, ezi zinto endinazo zonke bendiziphiwe nguYehova. Yijonge isosi yakho. Isosi yakho yempilo yakho yijonge. Sukuthi ke ngoku xa uhlelwe zizinto ezibuhlungu uvele uzenze laa nto, uthathe ingqondo yenkosikazi kaJob. Yana mntu eyawubona into ukuthi akungcono ufe musa, ungcono ufe apha wena. Khesi lo Thixo, umkhesi, hlukane naye. Siyafunda ke into yokuba njena masingayenzi le nto, masingamkeli izinto ezintle nezilungileyo zodwa kuThixo, nezimbi masizamkele. Sizawuvuzwa ekugqibeleni. Nangoku ke ibali lakhe Job siyalazi, ekugqibeleni wafumana double portion of his life. Haleluya. Qina apho kuleyo meko okuyo, uyijongisisise, uthi wawugqiba uyithatha injalo njengoba besitshila nayizo, zathi yithathe injalo nayo kuYesu. NjengoJob, Job yawaworship, and ekugqibeleni wenze njani?
wasiphinda-phinda kabini ubutyebi bakhe. Nawo abantu ebebemhleka benza njani? Bamnika izipho. Xa ujongene neemeko ezinjalo suba sengqondweni yokuba yeyi bandihleka, yeyi ubala zonke izinto. Sifunda ukulibala nokuxolela abantu. Abakuhleki ngoba uyawaluza amabhizinesi wakho, waluza this and that. Abakuhleki ngoba ngoku wena awusenamoto. Hamba uziyele ecaweni noba unamoto. Ungajongi abantu, ungajongi into ezinegative uma kuhlele zinto ezimbi. Vela wenze njani? Ujonge amehlo akho aphakamisele entabeni apho uncedo lwakho luzawuvela khona. Ugade le nto ezawuphuma apha emlonyeni wakho, ibe yinto eza kwakha. Naye asifunde kuJames. uJames naye incwadi kaJames izosixhobisa, izosivula amehlo, sivuleke amehlo namhlanje. uJames 3 uzosinceda. Uthi kuJames 3 uApostle James verse 5 uthi, ngokunjalo nalo ulwimi lulilungu elincinane kanija. Athi ulwimi olwethu luncinci, lolana lungu oluncinana emzimbeni yethu. Athi kodwa luyagwagwisa kakhulu. Athi uyabona ke umlilo omncinane utshisa ihlathi elikhulu. Verse 6. Athi nolu lwimi olu lungumlilo. Uyabona into ukuthi njena olwa lwimi lungumlilo nyhani, ngoba unkosikazi kaJobe, unkosikazi kaYobi uba ebeyimamele ngoba akazange ayifumane la double portion. Nge-healing wayifumana kuYehova, ngokuthemba uYehova. Ngeba angazange. Wanolu lwimi lungumlilo, lihlabathi elizele kukungalungisi. Lunjalo ulwimi ukuhlala phakathi kwamalungu ethu. Lona luyawujobha umzimba kuphela, luvuthisa intenda yobomi. Lona ke luvuthiswa sisihoko somlilo. Luthi umlomo lwethu, ulwimi olu lwethu masilugade in a nutshell. Masilugade ulwimi, singathethi nto, singathethi singaxabanisi. Ulwimi olu nguwo kanye kuyawuvuthisa umlilo, kuyaliwa kunjani. Kanti kungenxa yolaa lungu oluncinane emlonyeni. Gade umlomo wakho, ulwimi lwakho. Siyafunda namhlanje Yesu uyasifundisa njalo. Ithi ke ngoku aphinde futhi kumizekeliso ye-13, Proverbs 13, imizekeliso ye-13 verses 3. Verse 3. Siyawuva imfundiso ngolwimi. Uthi obambe umlomo wakhe ugcine umphefumlo wakhe. Enye ixesha nje uvele uthule. Uthi uyibona nje into yokuthi njena le ijonge kuwe. Awena usakhulisa nabantwana, nina basakhulisa abantwana. Uthi uyibona nje into yokuthi isivunguvungu uthule. Ngoba wenza njani? Ugcina umphefumlo wakho. Awufuni into ezawudisturba ingqondo yakho nomphefumlo wakho. Ithi ke ngoku owuthe qheke umlomo wakho, uvula umlomo wakhe, yintshabalalo kuye leyo. Uzawutshabalala ngenxa yento oyithethayo. Kanti ngovele wathula ngoba uprotecta ntoni? Protecting ilife le yakho nengqondo yakho nomphefumlo wakho nayo yonke into yakho.
asive indlela emasenze ngayo noba soyibona ukuba inzima le. Well, it pays to keep quiet. Proverbs 11, asive Proverbs 11 usixhobisa uthini. Proverbs 11 verse 9 uthini yena uthi masenze njani. Uthi intshembenqa iyamonakalisa ummelwane wayo ngomlomo. Uthi intshembenqa iyamonakalisa ummelwane wayo ngomlomo. Ke ayahlangulwa amalungisa ngokwazi. Uzohlangulwa yi-wisdom yakho, uzohlanganisa yi-knowledge yakho. Into ezamnceda uncedwa yintoni? Uncedwa kukwazi, your knowledge, your righteousness. Uzawuncedwa ukukwazi. Uzawuncedwa yintoni? Yi-fear of the Lord. Andithi yi-wisdom leyo. Uzamnceda loo nto leyo. Kodwa ongena-wisdom, ongenaye uYesu, usezawuphendula ngokwelizwe. So masingaphenduli ngokwelizwe, asiphendule according to the Bible. Asibulele uYesu futhi. Ase masimbulele uYesu, ukwazana noYesu, ukwazana neBhayibhile, eyoba maliphendule according to the Bible. Yaxhobisa loo nto leyo ukuthi nje intshembenqa abantu nje belizwe abaphendula anyhow, abangenabo ubuthixo, abangenabo ubulungisa bukaThixo. Masiyifunde nathi loo nto. Into yokuba nje nathi before uphendula ufuna ukuyithandazela uthi Lord, le i-decision andizuyithatha, ndifuna wena, I want your wisdom. Andifuni njena ndivele ndiphendule anyhow. Ngaloo ndlela wenza ntoni? Uncedisa impilo yakho, ingqondo yakho, impilo yakho izawunceda loo nto empilweni yakho. Awuzuba nayo ube ne-stress, ube ne-depression, ube nje. Kanti ngokuvele wathula, wadlula loo moya lowo, wadlula into ubibona ukuthi izokuxabanisa empilweni yakho. Mhlawumbi ubungamelanga nokuthi nje uyawavela warisayina, wena wavela ngokwenemsindo, wavela warisayina nakulo msebenzi. Kanti ngokungarisayina ngokhe wahlala waka wayijonga into yoba le izawuphelela phi na. That is what imizekelo sisifundisa loo nto eyokuthi masiphendule ngendlela enengqondo, iindlela ezasakha. Asiphile ngendlela ezasakha kwi-end times. Zininzi zizawuvela, izidingo zizawuvela, zininzi zizawuvela nangoku ojongana nazo kunye. Kodwa indlela le ozijongana nayo nendlela ozawuphendula ngayo ibalulekile. Mayibe yindlela eza kwakha ke, ungachithi impilo yakho ikwakhe. God bless you. Jesus.